Kaan ṭhen ti lai lo. Zurit buin biachim ahcun ral a ṭha deuh lai tiah a ruah caah ri lakin a dinnak a si. Thinhunnak ding kawl cia buin an run inn a rak panhmi Pa Bawi cu inntual tiang Iang Ku nih mithmai panh tein a rak don. Ziah, tuzan theng cu rawl ei cu na rak ka hngah. Ka ei huam ti lo, ti buin a zal cu ṭuang ah Pa Bawi nih a tengh. U Bawi, na rianṭuannak ah na ba tuk lai tiah rawl thaw ka rak in chawnpiak bia a si. Na ei huam lo ahcun naa kholh hmasa ko lai teh, tiah mithmai panh te le awnem tein kholhnak khaan ah cun a luhpi i tisa in ṭha tein a kholh. Iang Hlei Par nungak ka ngei hi na thei maw? A vun titu Pa Bawi aw nih cun Iang Ku thinlung cu fei chunh bang a chunh. Sihmanhsehlaw Iang Ku nih Ka zum lo. Nungak na ka ngaihtak lai ti ka zum hrimhrim lo. Na ka dawt zia hi ka theih tuk. Keimah tluk cun midang cu na daw kho hna lai lo cuh. Capo dang chim law ṭha lai. Cu bantuk capo cu ka ngaih huam phun a si lo ti na theih ko khah, tiah a vun ti pah khin a keng ah din tein a bengh. Pa Bawi ruah ve ning ah cun a thin a hung lai i asiloah a ṭap lai i biahranghrang in a ka chawnh lai i kei nih ka kut ka zo lai. Kan buai lai i ka mak colh lai tiah a ruah lioah a ruah ning bantuk a si ti lo. Zan ah ihkhun cungah khatlei hoih tak in Iangku nih a vun naih deuh hmanh ah a ṭhawn tak lengmang caah an karlak ah cawpi bok tluk cu a lawng men lai. Biakku he hotel ah nuam ngai in caan an hman lio hna cu ruat ṭhan in khuaza a ruah lioah Iangku nih a hnulei in a vun kuh ṭhup i a hnakhaw hram te ah din tein, U Bawi, kan dawt tuk. Kan dawt zungzal fawn lai, tiah a vun chimhmi nih cun Pa Bawi nunnak ah bia cu a chim ṭhan tikah pasal rawlbel pawngah buhrit rai si hlah tiin voidang nakin nuam deuh in caanṭha an hmang. Iangku mithmai panh ning le Pa Bawi lung ka tong sual lai lo ti phan ruangah cu zan i a cawlcangh ning cu Pa Bawi nih a hmuh tikah a lunglei a ṭha ve lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk thil men nih cun zungzal a ka nuamhter kho lai lo tiah a ruahnak nih cun a biachahnak cu let aa tim hlei lo. Iangku le a ṭhen kho taktak ṭung lo. Biakku le a ṭhen kho taktak ti fawn lo. Amah le mah zong aa hua pah cang. A nu le sinah ka tlawnter lai i Biakku ka rak luhter lai tiah khua a ruat. Iangku, na nu le hna na ngai hna lo maw? Na tlawng hna lai lo maw? tiah a ti zongah, U Bawi, nangmah na um ko ahcun ahohmanh ka ngai hna lo, tiah a lehnak nih cun a khuakhanmi vialte cu tlamtlinter khawh dawh a si ti lo. Biakku nih hnahnawhnak a pek dingmi vialte a ruah ṭhan ah a lung a buai ko. Caan a tlin cang ṭung, ka ti ning hin si ko seh. Kan zulh lai, nan inn tiang kan dawi hnu ahcun a kal hrimhrim lai, tiah a zulung cu a si ve lai nain i biatak ngai in a vun titu Biakku cu zoh pah in, Si hlah, tuzan hrimhrim ah ka mak lai, hngak rih ko, ti bu ṭheo cun beer dor chung cun an chuak i Biakku cu Pa Bawi nih a hei thlah. Innka fak nawn in a vun chuih pah in, Iang Hlei Par na rak ka don lo, na tlangval he maw nan i chawnh, tiah Pa Bawi cu a hung lut. Iang Ku nih a carel liomi cu a chiah zokzok i, U Bawi, sorry si, ka ngaithiam. Naa kholhnak ding ti zong a ciasa si ko hih, ti pah in a angki cu a phoihpiak i tisa in a kholh. Pa Bawi zong tam deuh a din caah a si men lai, sullam ngei huaha loin bia a chim len. Kan mak kal ko ti ngaingai ṭung loin nangmah he hin cun zungzal a si kho lai lo eh. Fapa phuntungtu hna ngaih ve lo cu a si kho lo eh, a ti. Iangku nih, Ziah, faruah ah kaan ṭhi lo na rak ka ti ko kha teh, tiah nem tein a leh i aa kholh thlu in ro tein a hnawh hnuah a hnipuan a thlenpiak. Ihkhun ah ṭha tein a ihter. A ih pah in, Iangku, kaan mak hih, nupi dang ka ngei lai, a ti. Iangku nih aw nem tein, U Bawi, na zulung in bia si lo hna chim hlah. Na ka ma kho lai lo. I ṭhen ṭhan dingin biakamnak kan tuahpi ṭung lo. Pathian hmaiah pei zeihmanh nih ṭhen lo dingah bia ka rak i kam kha. Fa ngeih khawh lonak nih cun kan ṭhen ko seh tiah maw nang na rak i kam le tiah a nem tein a vun titu Iangku aw nih biachim ding hngal loin a tuah i si tak ko ti a ti buin aa hngilh diam ko. A zudinmi nih a theu i zanṭim ah a vun i ṭhang. Iangku ka ti hal a ti. Iangku a um ti lo. A auh len cu chawntu a ngei ti lo. Takkholhnak khaan chung a zoh. A um ti lo hnu cun innka aa hun caah lengah a chuak ti a theih. An inn hi inn hriang ngai a si caah a ṭum i thang taktak in a auh cu an zungput pawng i thingkung tangin Iangku a rat kha a hmuh. A sam in a hnuh colh i, "Tlangval na ngei tih, na tlangval pa he maw nan i ching?" tiah a vun bengh. A lungthin chungah nangmah zong hme na ngei ko cu timi thiamlo cohtu a vun ngei ve nain maknak ding caan ṭha bik ah a ruah. U Bawi, nangmah dah ti lo duhmi le dawtmi ka ngei lo. Ka thinlung a linsa tukmi ka vun i dai ta i si ko timi awnem te le pa dang zong ahohmanh an um lomi nih cun Pa Bawi thinlung cu a damter ṭhan. Tlangval a ngei ti i vun mak dingah le fiang tein chim ding a ngeih lo caah a thli tein ka bih lai a ti. Thaizan ah zu tlawmpal a ding i a ri tuk bantukin a ṭin ṭhan. Innchung a luh bakin ihnak ah aa teng colh. Iangku a ih lai ah thla a cam lio zong a theih ko nain aa hngilhter. Zanṭim suimilam 12 hrawngah din tein innka hun thawng a theih. Iangku a chuak ti a theih caah a thli tein a zulh. Thingkung tangte ah cun Iangku cu a puan tein a lu aa ṭem i thlapa vang tangah an khualei cu zoh buin a thawpi fakpi in a chuah hnuah thingkung hngauhchan in a ṭhu i, Ka nu, kaan ngai tuk ee. Ka tuarnak le ka sining vialte hi cu ka hngal law na ka zaangfah tuk ruang hmanh ah hin na sinah na ka umter ko lai. Sihmanhsehlaw chim khawhnak thazaang ka ngei ti lo. Hika thingkung hna hi ka lungfahnak ka chimhmi hna cu an si ko. Annih nih an ka ngaihpiak tawn ee. Ka nu, zungzal ca i ka rak thimmi ka dawt bikmi U Bawi nih khan ka lungfahnak chimh ding le ngaihpiak dingin caan tlawmpal te hmanh a ka pe kho ti lo. Ka nu, minung nun hi hi tluk lawmmam hin maw tuan tuk ah aa thlen khawh ko. Ka nu, ka hung kil lai ka ti ah U Bawi lo hin ka um kho lai lo. Ka pawngte i a um bu hmanh ah hin a thinlung nih a ka hlat ti ka hngalh hnu cun ka ngaih a zual tawn. Sihmanhsehlaw Pathian sinah lungdong loin thla ka cam ko. Ka mitthli hi Pathian nih a ka hmuhpiak ni a um te ko lai, tiah ik thliahmah in thla a cam. Iangku biangno cung i a luangmi mitthli Pa Bawi nih a hmuh tikah amah le amah aa huat tuk ah hin puah dih aa zal. Vun kuh i vun pom colh a duh nain a ke zong kar a hlang kho colh lo. Nupi ṭha, a ningzahnak hmanh kaltak in pasal lung ka awiter sual lai lo ti phan ah a sining leng tiangin a ningzahnak kaltak in nupa sinak a hmanpitu, pasal le duhnak voikhat te hmanh a el bal lomi, pasal tangah tangdor tein a um i biahrang kaa khat hmanh a chim bal ve lomi cu maw fa a ngeih khawh lo ruangah cun ka ṭhen hnga tiah khua a ruah lioah fa ka ngei kho lai lo ti aa hngalh zan ah mitthli he U Bawi, kei cu ka ṭhen ko. Kan i ṭhen ko lai. Phuntungtu le min chachawngtu fa zong kaan hrinpiak kho lai lo. Na caah nupi ṭha ka si kho lai lo. Nupi ṭha ngei law te le fa he nuam tein um ko u. Naa nuamh ahcun kaa nuamhnak bik a si ve ko tiah lunghno taktak in a rak ti lio ah khan ka dawt, fa ruangah aa ṭhi ummi kan si ṭung lo. Dawtnak in pei chungkhar kan rak ser kha. kaan ṭhen lai lo tiah a rak hnemh lio hna kha a mitthlam le a hnathlam ah an hung cuang. Vun pom i ngaihthiam vun hal colh a duh nain a caah vancungmi bantuk a simi sin i a sual aa phuhrunnak nih maw ṭihnak a chuahpi hnga? Zoh ngam loin a um. Mitchinh kamseh in hmailei ah a ke cu a hlan i Iangku cu a va thawh hnuah a ṭang ah a pom. Iangku ka ngaithiam ti pin cu a mitthli nih a zulh ve i bia a chim kho ti lo. An pahnih in kha zan i an mitthli a luangmi kha cu lawmhnak le dawtnak mitthli a si.